Асхыс аймаандағы Полтах аалда тигіриб хаҷан даа полбаан. Че Худайға кирсінчеткен кізі асхынах нимес. Кӧбізі улуғ частығ кізілер. Ӱлӱкӱннерде алай ба тына кӱннерінде олар Асхыстағы тигірибсер чӧр турғаннар. Чағын на чир нимес. Аннаңар аалдағы ин турчатхан тураҷахты наачылап иптеп алғаннар. Абыс кил парған, кӧріп чаратхан. Халғанҷы чылларда Худайға кирсінчеткеннер прай 10-ға чағын кізі анда чыылысчалар. Иисустың чуртазынаңар, чахсы киректерінеңер ызых пічіктер хығырчалар. Тӧреен тіл оларны чӱрекке уламох чағын итче. Мағаа кирсінчеткен кізі ле Пабамзар пар полар. Мин чох пірдеезі пар полбас. Мині пілген ползаңар, Пабамны даа пілерҷіксер. Амды сірер аны пілчезер дее, кӧрчезер дее. Хакас чонының чуртазында Худайға кирсініс хаҷанох орных парған. Амғы кибір чозахтар аннаң пик палғалыстығ. Самый, ниме, улуғ киртініс паза, ниме, ізеніс. Ізеніс, что Худай пістің суранысханыбысты истер, полызар. Олғаннарның, палаларымның, туғаннарымның, чағыннарымның, прай даа тадар чонның, ниме, талланнығ чуртас ползын тіп сағынчам, суранчам іди. Пу кӱннерде Полтах аалның ортазында улуғ нимес тигірибтің пӱдірии парча. Ол Худайға кирсінчеткен улуғ частығ кізілернің сурынызынаң пылтыр кӱскӱде пасталған. Аал чӧбі ээзі чох турчатхан иргі тураны часовня идібізерге чарадығ пирген. Кирек пічіктер иділген, аал чуртағҷылары ахча чыып пастааннар. Прай тоғыс чон кӱзінең апарылча. Ахча ӧӧнінде пӱдіріг материалларына ла хоратылча. Піс вообще сағыс тутхабыс аны пу Хызыл нымырхаға пӱдіріп азыбызарға уже сағынғабыс. Но анаң пу режим самоизоляции, карантин полыбысхан. Піс тоғыстарны тохтатыбысхабыс. Ну, чуғынҷа хағырғадаң ӱчӱн. Ам кӧмес амыр апарыбысханда, піс хатап пастабыстыбыс ол тоғысты. Тоғысчыларның чооғынаң, иргі тураны тыхтап иптестіргенҷе, наны пӱдірібізерге ойлы поларҷых. Тигірибтің істі ӧнетін кӧрілген оңдайнаң иділче. Ол киректі Асхыстағы тигірибтің абызы сыбыра хайығда тутча. Пу кӱннерде абыс кил парған. Кӧрерге, хайди пістің тоғыс парча. Ну, чаратча, мында ис кидіг иткебіс пу сағында. Анаң че кӧмес чон идзеңер че, кізілер кірзе, чтоб сразу кӧні образтар кӧрінзін тіп, іди чоохтанған. Ну, піске тоже полысча ол абыс. Материал ал килген. Пістің хайди ахча тың чоғыл. Ну, хайди полза, пӱтірчебіс. Тигірибтің тигейін паза аның ӱстӱнде турғызылған кресті аалдағох ус холығлар иткеннер. Часовня пу айда тимге сых парар. Анаң аны чарыдары халар. Наа пӱдіріг Полтах аалның кӧрімін чазабызар паза чонның чуртазына наа танығ кирер. Алексей Боргояков, Евгений Чаптыков, хабарларға.